Tallinna Kopli ametikool oli koheselt valmis Ukrainast siia saabunud õpilasi vastu võtma. Praeguse seisuga on seal õppimise vastu huvi üles näidanud juba 90 õpilast. Täna oli esimene päev, mil nad kooliga tutvumas käisid. Tallinna Kopli ametikoolis hakkavad õppima õpilased, kes on omandanud põhihariduse ja õpivad siis gümnaasiumiklassides või on õppinud Ukrainas tehnikumis või ametikoolis. Mõned alles õpivad 9. klassis, aga nendel on nüüd valik, kas nad jätkavad meie juures või nad lähevad siis kuskile põhikooli juurde. Ukraina noorte meelestatus on positiivne ning nad on väga tänulikud võimaluse eest, mis neile Tallinnas avaneb. 16-aastane Bogdan teab juba, et soovib kindlasti Tallinna Kopli ametikooli elektriku erialal õppima asuda. Noormehe esmamuljed koolist on väga head. Она мне очень сильно понравилась. Класс здесь очень классный. Здесь старый город очень красивый, люди очень хорошие, добрые. Ka 15-aastane Ksyusha on väga elevil, et saab koolis käimist ka siin elades jätkata. Мне очень все понравилось, прикольные преподаватели, школа очень модная, классная. Город Таллин мне очень нравится, я здесь не первый раз, но мне всегда здесь нравилось. Mitte aga üksnes õpilased, vaid ka lapsevanemad on rõõmsad selle üle, et nende lastel avaneb võimalus õppimiseks. Мы буквально только приехали, вот шестой день сегодня, подобрали нам обучение так, что действительно близко к дому, удобно, он может сам добираться. Ukraina õpilased, kes praegu Tallinna Kopli ametikooli õppima asuvad, koolis tunnistust ei saa. Küll aga saavad nad ülevaate siinsest haridussüsteemist, Eesti ajaloost ja võimaluse õppida eesti keelt. Nad saavad osaleda kõigis meie koolis toimuvate erialade raames tundidest. Ja millise nad valivad, kuidas nad sellega hiljem hakkama saavad või mis saab septembris, seda eks siis näitab aeg.